folau kuo tau teuaki mo ʻamanaki ki ai ki ʻapongipongi na. Kole pē muʻa ke kamata ʻaki ʻetau fāmili haʻatau hiva ʻi ha himi. Pea ka hili ia, hoko atu ke lau haʻatau folofola. Ka hili ia, toe fai haʻatau hiva ʻi ha himi ʻo fakakakato ai pea mo haʻatau lotu. Kātaki ka mou meʻa pē ʻi lalo. Hiva ʻi hono 400 ʻo e folofola himi. ʻOku fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. Kofu ʻaki ia ʻa e poʻuli fau, pea ne heka he afā mo hala e peau. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei kae tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu ʻoku lusa pē, kaukaua pē ʻa loi. Ko taivasi taʻelotu ē, kai kātoanga ia. Papala fua Lāsalosi mo nofo fiekaia. Ka maluʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki, kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. Hā kovi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mo kona, ʻoua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni, ʻoku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui, ko hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa ʻamui. Lau ʻetau folofola, folofola ia ke kamata ʻaki, fakakakato ʻaki ʻetau ʻaho fakaʻosi, pea mo siʻi pekia Leone Palangikē ʻAlatino. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, hiki tohi ʻe Sione, 14 ʻo e vahe, ʻuluaki ʻo e konga ki hono 6, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto, tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga, ka ne ʻikai pehē, kuo u tala kiate kimoutolu. He ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu pē, pea te u maʻu kimoutolu kiate au, koeʻuhi ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo hono hala. Pea lea ki ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ko hoʻo meʻa ki fē, pea mau ʻilo fēfē ai ʻa e hala? Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e hala, pea mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ʻi heʻene fou ʻiate au. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga, ko e ʻOtua ʻo langi pea mo māmani, ko e pule aoniu mo e fakaleveleva ʻi he meʻa kotoa pē ʻo e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai, ʻo aʻu ki he ʻuhinga ʻo e pō ko eni. Tapu atu kia houʻeiki, tapu atu kia Vakalahi, kae ʻumaʻā e fale ʻa matāpule. Tapu atu ki he faʻahuʻeiki ʻo e tamasiʻi ko Leone ʻAlatini. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa. Tapu atu ki he uitou, pehē ki siʻi fānau ʻofeina ʻa e ʻOtua, kae ʻumaʻā e fanga makapuna. Tapu atu siʻi ngaahi tuofāfine, kae ʻumaʻā ʻa e toenga kotoa pē, kotoa pē ʻo e kāinga, ʻeiki, ʻo e faaʻi tafaʻaki ʻa fafine, kae pehē foki ki he toenga ʻo e fāmili tamai. Nautolu e kāinga ʻofa kotoa pē kuo mou kau mai, ʻe mou lave mai ki he lau fāmili mo lau kāinga, ki he pekia kuo tau fakatahataha ai ʻi he efiafi ko eni. ʻIa naʻa faifai kuo ʻi ai ha niʻihi kuo nau fehuʻia ʻa e motuʻa ni, ʻoku ke tonu pē koe? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou ʻi heni ai? Ka mou fakamolemole, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻE ʻikai ke u toe leʻei ʻe au ʻa e pule kuo fai, pea mo e ʻamanaki ʻa Leone ʻAlatini ki he pō ni, ʻoku ʻuhinga ai ʻeku tuʻu atu. Ko e kiʻi motuʻa ni, ko e kiʻi motuʻa ngāue fakasevāniti pē ia ʻa e Konifelenisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Faipuʻi holo ai ʻa e Palesiteni pea mo e kau tangataʻeiki ʻo e Siasi. Pea kumi mai ʻi lolotonga ʻi he lolo ʻa Halaevalu, ʻi he kiʻi kolo ko Mangia. ʻOku ou tākaifala mai ki he ʻofefine siʻisiʻi taha ia ʻo Fīnau Nofonoa ʻAlatini. Tuʻunga ai ʻeku fotu atu ʻi he houa ko eni. Ko e tuofefine ia ʻo Leone ʻAlatini, ʻa e faʻē ʻo siʻoku hoa. Pea ʻoku ou tui pē, ʻi ai pē ha taha ia ʻoku tālaʻa, toe fehuʻi pē kia Leone ʻAlatini ke ne toki fakakakato atu. ʻOku tuʻunga ai ʻa e hā ʻi he efiafi ko eni, pea mo e folofola kuo ʻomi ke fai ʻaki ʻa hono fakamāʻopoʻopo kitautolu, ke fai ʻa e fakafeʻao ʻo e efiafi ko eni ki siʻi fofonga tōnunga ko eni. Ka ko e tamai ki he uaifi, ko e tamai ki he fānau, ko e husepāniti ki he uaifi. Pea ʻoku tau kautaha ai ke hākeakiʻi ʻa e ʻOtua mo hono lāngilangi ʻi he fuʻu ʻofa lahi. ʻOku ʻikai ko ʻetau toe ʻi heni ʻi ha ʻuhinga, ka ko ʻetau ʻi heni ko e kaungā fakafetaʻi, koeʻuhi ko e Tamai ko eni, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunga ai ʻetau ʻi heni. Naʻa ne hoko ko e tāpuaki ʻi he loto fale ʻo Maʻata. Naʻa ne hoko ko e tāpuaki ki he loto fale ʻo Saia pea mo Talanoa. Naʻa ne hoko ko e tāpuaki ʻi he loto fale ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Siasi Fakatahataha ʻo Mangere, kae ʻumaʻā Takanini. Naʻa ne hoko ko e tāpuaki ki siʻi toenga ʻo kinautolu naʻe unga mai ki he fonua ni, ʻo kau ai ʻa e kiʻi Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Haʻalalo, pea mo ʻenau kaveinga naʻe hapai mai ki he fonua ni. Folofola kuo ʻomi ke fai ʻaki ʻa hono fakamāʻopoʻopo kitautolu ʻi he efiafi ni, fāmili. Ko e fāmili kitautolu. ʻOku ou tui pē ʻoku taau pē ia ke fai folau ʻa Leone ʻi he taʻau ʻo e fakalotofoʻou, ʻo e toetuʻu, ke tui pīkitai mo fonu ʻofa. Pea hoko mai ai ke fakahekeheka ʻene folau ʻi he faʻahitaʻu tau lolotonga fononga ai, ka ko e faʻahitaʻu ʻo e toetuʻu. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, ʻoku hā mahino pea mei he filifili taimi ʻoku fai ʻe he tamai ko eni, ʻoku tonu pea tōnunga ʻa ʻene fai fatongia ʻi he maama ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ko e koloa ia, ko e naʻinaʻi pē ʻo e efiafi ni ʻoku fai ʻe Leone, ʻoua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui pīkitai ki he ʻOtua, ko e fakalotofoʻou ia ʻo e māhina fakakoloa ko eni. Ko e fakalotofoʻou ʻo e toetuʻu ke tui pīkitai. Tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻApi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi e ngaahi nofoʻanga, ʻoku ʻikai ko e ʻalu ʻaupito eni ʻa Sīsū, te u ʻalu ka te u toe foki mai ke maʻu kimoutolu, he ko ʻeku ʻalu ʻo teu e ʻapi. Fakafetaʻi, he mo ʻetau ʻamanaki ʻoku teu ʻe he Tamai ʻa e ʻapi koeʻuhi ko e tamai ko eni. Pea ʻoku tau tui pē ʻoku pau ʻa hono hala ʻo hangē ko e ngaahi ongoongo fakakoloa ʻoku fai siʻi kau taulaʻeiki pea mei mui. Mau fakatauange pē ʻoku ʻikai ko e efiafi ni ko e ngataʻanga ia ʻo e fai fatongia ʻoku fai ʻe Leone ʻAlatini. Ka ʻoku tau tui pē ʻe hoko ʻa e ngaahi fakakoloa kotoa pē kuo ne fai lolotonga ʻene kei moʻui, te tau pukepuke ai ʻa e ngaahi koloa ko ia ke fakakakato atu ʻaki ʻa e toenga ʻo e fononga ʻoku tau fai. Ka ko e taha ʻi mataʻikoloa ia hangē ko e kaveinga ʻo e māhina ko eni, ko e fakalotofoʻou ke tui pīkitai, ʻo ʻikai ko ia pē, ka ke fonu ʻofa foki. Pea ʻoku pehē ʻa ʻeku fakakaukau ki he filifili taimi ʻoku fai ʻe he tamai ko eni, pea mo ʻene filifili folofola, kae ʻumaʻā ʻene fili ʻa e kaveinga mahuʻinga ke folau ai ʻa hono vaka ʻo hangē ko ia ʻoku tau kautaha ai he efiafi ni. Fiemaʻu pē falangikē ia fāmili, heʻene folau ko eni, ʻoku ʻi ai ha fāmili ʻoku fakalotofoʻou ʻenau moʻui ke fonu ʻofa, ke fonu ʻofa. He ko e tamai naʻe ʻofa, ko e tamai naʻe fonu ʻi he ʻofa ʻa ʻene moʻui, tatau pē pe ko hai ha taha kia falangikē. Kei malimali pē, ʻoku ʻi ai ha sēniti hono kato, ko e leʻo pē ko ē mei he kamata ko ē ʻo ʻena felōngoaki ʻuluaki, ʻoku kei tatau ai pē ia. He ko e tamai ia naʻe fonu ʻofa ʻene moʻui. ʻOku ohoi mai pe ko hai ʻoku siʻi folau mei Tonga ke feʻiloaki ki he tamai ko eni. ʻIo, ʻoku kei tatau ai pē ia he ko e tamai naʻe fonu ʻofa. Ko e fakaloto foʻou ki he fonua ʻofa kuo pau pē ke fai mo e tui pīkitai ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ʻetau tui pīkitai ko ia, ʻe ʻalu ʻo teuteu ʻa e ʻapi mo kitautolu, pea ʻi ai e faingamālie, pea ʻi ai e ʻaho, pea ʻi ai e houa, ʻe toe foki mai ke maʻu kitautolu maʻana. Fāmili, ʻoku ou tui pē au kuo ʻosi feʻunga ʻa e kiʻi poupou ko ia, pea mo e kiʻi talaloto aʻusia ko ia ki he moʻui ʻa e tamai ko eni. Ke fakakakato ʻaki ʻa ʻetau ʻofa mo ʻetau houngaʻia hangē ko ia kuo mou tuʻu hake ai pea mei homou ngaahi nofoʻanga, ʻosi ʻaukau mai, ʻo meʻa mai, koeʻuhi ke tau fetākinima fakataha ʻi he efiafi ni. Ko e hā ʻetau felāveʻi toto ʻoku mahino ʻi he ʻalunga ʻo e fāmili, ʻoku ou tui ko e meʻa kehe ia. Ko e meʻa pau ia. Ka ko e mahino ko ē ki he faʻahitaʻu pea mo hono kaveinga, kuo fili ʻe he tamai ko eni ke maaʻahi ai, ke tokaʻone ai ʻa ʻene folau ʻoku fai. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ʻo e pō ko eni. Kae ʻumaʻā e teuteu e fakahekeheka ʻa ʻene folau, kitautolu ko eni ʻoku toe, ke tau hoko atu ʻa e feʻofaʻaki, ʻo hangē ko ia ʻoku talaloto ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Sione. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ʻe ʻilo ʻaki kitautolu ko ʻene fānau, ko ʻetau feʻofaʻaki. ʻOku ou tui ko e mahuʻinga ia, ʻikai toe fuʻu ʻuhinga mālie ia kia Leone. Ko siʻene ʻalu ʻana eni, ko kitautolu eni te tau hoko atu ʻa e fononga ʻi he toenga ʻo ʻetau moʻui. Ke hā pea manatua ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻi heʻetau ngaahi fai fatongia, kae ʻumaʻā ʻetau fetauhiʻaki hotau ngaahi vahaʻangatae, ko e tuofāfine, ko e tuongaʻane, pea mo e hā fua ʻo ʻetau felālāveʻi, ʻoku taau pē ke ʻi ai ʻa e ʻofa naʻe maʻu ʻe he tamai ko eni, ʻo hangē ko ia ko e ʻofa naʻe ʻia Sīsū Kalaisi. Heʻene hifo mai ʻo pekia he funga kolosi, koeʻuhi pē ko koe pea mo au. ʻOku ou talamonū atu, ʻofa lahi atu ʻaupito ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, pea mo kimoutolu kotoa pē siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, kuo mou lava mai pea mei he ngaahi potu kehekehe, koeʻuhi pē ko e tamai ko eni. Fakatauange pē ki he ʻOtua, fakakakato atu ʻa e ʻamanaki kuo toka ki ai homou ngaahi loto mo homou ngaahi fakakaukau. Kātaki pē ka tau toe hiva ʻi hono 386 ʻo e folofola himi. 386 ʻo e folofola himi, mou kātaki ʻo meʻa pē ʻi lalo. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē, ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē, ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia, ʻoua ke maʻu ʻa e kolo ke lava ʻa e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi ke tau mālōlō ai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻa e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga pea ko e ikuʻanga koe ʻo e meʻa kotoa ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ko koe ia ʻoku ke pule he aoniu pea fakaleveleva ʻi langi na. ʻIo, ko koe ai pē ia ʻoku pule ʻi māmani. ʻOku ke pule ki he meʻa ʻoku ʻauha. Ko koe ai pē ia ʻoku ke pule ʻi he meʻa ʻoku ʻikai faʻa ʻauha. Ko kimautolu eni, ko e fānau, ko e fānau pē ʻoku nau fili ke fai homau loto. ʻOku mau feinga pē ke veuveuki mo veteki ʻa e nāunauʻia ʻo e ʻAfiona. Kae ʻumaʻā ʻa hoʻo pule, pea mo e meʻa naʻe ngaohi ʻe he ʻAfiona ke lelei. Kuo mau hoko mai ʻo fakamoʻoni ʻi he efiafi ko eni. ʻIkai. ʻOku kei tuʻutai pea kei maʻumaʻuluta pē ʻa e pule ia ʻa e ʻAfiona. Ko eni ʻi he efiafi ni ʻoku ke tala mai ke haʻu ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, he ʻoku maʻamaʻa pea ʻoku molū ʻa e ʻioke ia ʻa e ʻAfiona. Tala mai ʻoku ʻi ai ʻa e mālōlō ʻi he ʻAfiona. Ko ʻemau fakamoʻoni ʻe ʻOtua, ʻio, ko e ʻAfiona pē. Ko koe pē ia ʻoku tau ke fetukutuku atu ki ai ʻa ʻemau meʻa kotoa pē, kotoa pē, kotoa pē ʻi he māmani ʻoku mau ʻi ai. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua koeʻuhi ko e taha ʻi mataʻikoloa e loto fale ʻo e fāmili ko eni. Tau mai ʻa e ʻOtua ʻoku puli ia ʻi heʻemau nofo ko e fāmili pē kimautolu ʻe taha. Pea neongo ʻemau movete ʻi he funga ʻo e māmani ko eni, ka ʻoku ʻikai puli ʻa e pule aoniu ia ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. Kuo fakatahatahaʻi mai ai kimautolu ʻe Leone ʻAlatini ʻi he pō ko eni. Koeʻuhi pē ko ʻene fakamoʻoni ia ʻIkai ke mau toe lava ʻe kimautolu ia ʻo fai ʻa e manavahē. He ʻikai ke mau toe lava ʻe kimautolu ia ʻo nofo tailiili, ʻo kapau te mau maʻu ʻa e ʻAfiona. He ʻoku tala mai heʻene folofola ʻi he efiafi ko eni, ko koe pē ia ʻa e hala, moʻoni pea mo e moʻui. He ʻikai ʻaupito ʻalu ha taha ia ki he Tamai. ʻIkai. Kapau he ʻikai ke mau fou ʻiate koe Sīsū. Fakafetaʻi homau loto, pea mo homau laumālie, koeʻuhi ko e fili folofola kuo ne fai. ʻOmai ʻa ʻene folofola manako, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻikai te u masiva. Fakafetaʻi, fiefia homau loto. Fili pē ʻe ia ʻa e ʻAfiona he ko koe ʻoku ke pule ki he potu ʻoku fai ki ai ʻa ʻene folau, pea mo e teuaki ʻa e fononga ʻoku ne fai ʻi he efiafi ko eni. Fakafetaʻi pē ʻOtua, mālō e maʻu tama ʻa e ʻAfiona, pea mei he manava ʻo ha faʻē lelei, pea mo ha tamai lelei. Naʻa ne hoko ko e mateaki ʻi he kolo naʻa ne tupu ai, kae ʻumaʻā e siasi. Naʻa ne fai pē ʻa ʻene ngāue, fai pē ʻa ʻene fua fatongia. Naʻa ne fai pē pea mo ʻene loto lelei ke lava ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē, mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e kiʻi siasi naʻa ne ʻofa ai ʻi he peau maʻa ʻo e funga fakaʻala. Fiefiaʻanga ia homau loto, he naʻa ne tōnunga ʻo ʻikai fakangatangata pē ki he loto fale ʻo hono fāmili. Naʻa ne fai atu ʻo aʻu ki he kolo, aʻu ki he siasi, ʻo ʻikai Tonga, ka naʻa ne fai pē ʻa ʻene faivelenga ʻi he fonua muli ni. Naʻa ne fai ʻaki pē ʻa e kotoa hono loto, pea mo siʻono laumālie. ʻIkai ko ia pē, ka ko kinautolu pē naʻe ʻaukau mai, ha tapa pē ʻoku nau felōngoaki ai pea mo e tamai ko eni, ʻoku nau fakamoʻoni mai, ko e tamai naʻe fotungofua, ko e tamai naʻe fotumelie. Ko ʻene lea ʻoku tatau pē ia he hopo ʻo e laʻā ki heʻene tō. ʻOku ʻikai ke feliuliuaki ʻa ʻene moʻui. Naʻe pehē nāunau ia ʻa e tamai ko eni ʻi he meʻaʻofa pea mo e fakakoloa naʻa ke fai ʻe ʻOtua. Fiefia ai pea maʻata. He ko ʻene lea, ko e lea pē ia he ʻea, he kuo pau pē ia ke ʻalu ia. Naʻe ʻikai ke ne hanga ʻe ia ia ʻo fakatoka, ke toka maʻu ʻi hono loto. Ko e hanga ia e moʻui ʻa e tamai ko eni. Naʻe hoko pē ko e lēsoni ke ako ai ʻa e fānau, pea ako ai ha taha pē ʻe fou mai ʻi hono toumuʻa. Fakafetaʻi pea mālō e tokonaki pea mo e teu ʻa e ʻAfiona. Koloaʻia ai ʻe ʻOtua ʻa e loto fale ʻo e fāmili ni. Koloaʻia ai ʻa e loto fale ʻo e ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e fahu. Hangē pē ko ʻenau ngaahi manatu melie, kae ʻumaʻā ʻenau ngaahi talaloto aʻusia ʻi he fai fatongia ʻa e tamai ko ē. Ko e tamai pē ia naʻe melie ʻa ʻene lea, neongo ʻa ʻene leʻo lahi. Ka ko e anga pē ia ʻene mamahiʻi mo ʻene mateakiʻi ʻa e ngaahi meʻa naʻe toka ki ai ʻa hono loto mo ʻene fakakaukau. Pea naʻa faifai kuo tō haʻamau sani ki tungua. Ka ko e anga ia e fakafetaʻi fiefia ʻi heʻemau moʻui. Koeʻuhi pē ke hākeakiʻi ai ʻa e langilangi ʻo e ʻAfiona. Kae toe fēfē he ko e fānau tama naʻe ohi pē ʻi he loto fale ʻo e lotu māʻoniʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio. Mau fakatauange pē ʻOtua ke ke hāʻele mai. Hāʻele mai ko e fononga eni atu eni ʻa e folau ʻa Falangikē. ʻIkai toe ʻi ai ha faingamālie ia ke toe lea mai ai kiate kimautolu. Ka mau fakaʻamu pē ʻe fakanofonofo ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi lelei kotoa pē naʻa ne tuku ʻi he loto fale ko eni, pea mo e fāmili ko eni. Ke mau ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e faingamālie ʻo taimi ʻi heʻene kei maʻu. ʻI ai pē ʻaho ia te mau hiki atu, ʻikai ke mau toe maʻu ʻe kimautolu ha taimi ke ngāueʻi ai ʻa e fuʻu lelei lahi, kae ʻumaʻā e ʻofa naʻa ne fai, pea mo ʻene mateaki ʻi he loto fale ko eni. Tāpuaki mai ʻa e ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu. Tāpuaki mai ʻe ʻOtua ʻa siʻi ngaahi tuofāfine. Pehē foki ki he uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau ʻofeina ʻa e ʻAfiona. Kinautolu ʻa siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, kae ʻumaʻā e ngaahi fofongaʻi faʻē. Kuo mau kau fakataha ke fetākini mai ʻOtua ʻi he fakaʻaho ʻo e pō ko eni. Mau lotu pē ʻo hapai atu ʻe ʻOtua. Tuku ke hoko mai pē ʻa hoʻo ʻofa fakapulupulu ʻi siʻenau ngaahi moʻui. Ke hoko ai ʻOtua ʻemau ngaahi moʻui ʻo fakaongoongo kakato pē ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Kau mai ʻi he taulaʻeiki, ʻamanaki ke fakahekeheka siʻi folau ko eni. Kae ʻumaʻā ha lotu, mau lotu pē ʻOtua ke kau ai ʻa e ʻAfiona. ʻAho ʻe ʻOtua ʻoku mau nofo ʻamanaki ki ai. ʻOua naʻa tuku ke fai homau loto, tuku ke kei hā lelei pē finangalo ia ʻo e ʻAfiona. Kae teuʻi muʻa homau loto, ke mau tali ho finangalo. Tāpuaki mai ʻOtua pea ke fai ʻe koe hono fakakoloa kimautolu. Kotoa pē, kotoa pē, pea mo e ngaahi fatongia ʻoku toe ki he loto fale ʻo e fāmili ko eni. Fakakakato lotu ai ʻa e ʻAfiona. ʻI he lotu vaivai kuo hake atu ʻo foaki atu ai ʻemau ngaahi moʻui neongo ʻoku ʻikai haʻamau taau. Kei meʻangāueʻaki he ko eni kae ʻumaʻā e kahaʻu na. ʻIa Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ka tau hūfanga mai ʻi he 545 ʻo e Folofola Himi. 545, ke tau hiva. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei sātai pē ʻa Sātai, tekili vaia. Kae huanoa kitaua ʻe Tamai Langi, siʻa ta paletuʻa ke ta falala ai. Taʻetaau ke ta hanu pe fakatuʻakovi, ʻe ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. e ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole e falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Satai pē ʻa Satai, te liliu ai ia. Tau fakaʻosi. Ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua Māfimafi ko hotau Tamai, feohi mo hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio tuʻumaʻu ai ʻene ʻaloʻofa ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kae tuku muʻa ke puke e faingamālie ko eni, ke fai pē haʻo fakamālō. Koeʻuhi ko e failotu ʻa e fāmili, kuo fai ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko e fakatoke. Tuku pē ke u fakamalumalu atu he muʻaki fakatapu. Kau hao atu ʻi he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Fai atu ha fakamālō, Faifekau. Koeʻuhi ko e faingamālie kuo ke ʻinasi ai ʻo fai ʻa e failotu ʻa e fāmili ʻi he efiafi. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Naʻa ku nofo pē ʻo fakakaukau pe ko hai te ne fai ʻa e failotu ʻa e fāmili ʻi he efiafi. Ka ko e teu pē Sihova e tangata ke ne fai ʻa e failotu ʻo e efiafi ko eni ʻa e fāmili. Pea fakafetaʻi lahi ai ʻa hoku laumālie kia Sihova. Koeʻuhi ko e fakafou mai ko ē, meʻa mai ai, fai ʻa e failotu ko eni ʻi he efiafi. Fakamālō lahi atu. Koeʻuhi ko e folofola pea mo e himi mo e lotu kuo fai. ʻOmi kotoa pē ko e fakalotolahi pē koeʻuhi ko e faingataʻa. ʻOku ou fakamālō lahi kia Tōmasi he fehuʻi naʻa ne fai kia Sīsū. Ko ʻene ʻalu ke ʻomi ai ʻa e tali mahuʻinga ko ia. Ko ʻeku ʻalu ʻo teuteu mai ha ʻapi mo kimoutolu. ʻUhinga ʻoku tau ʻi heni ai. ʻI he ʻaho pehē ni, ko e ʻapi ko ia kuo teuteu ʻe hotau ʻEiki. Kuo pau ke tau fou ʻi he hala ko eni ko e mate, ka tau aʻu ki he ʻapi ko ia kuo teu ʻe he ʻEiki. ʻOku ou fakamālō lahi atu. Hono ʻomi e koloa folofola, fai ai e nonga, kāinga ʻo Lei, mei he ʻaho ʻUlakai. Pehē foki ki he kāinga pea mei he funga peau maʻa, pea mo e kāinga pea mei he funga fonua ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ʻikai ke toe levei ha meʻa ia ʻi he efiafi ni. Ko e efiafi pē ʻo e fakafetaʻi mo mo e fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e meʻa kotoa pē kuo ne teuteu, pea tau aʻusia ai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku tangi pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne taufetuku mai ʻa ʻene kelesi mo ʻene lelei, koeʻuhi ko e ngāue kuo fai ʻi he funga ʻo e siasi, ke fai hono talaki ʻo e kosipeli ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ko ia pē ʻa e meʻa ke tau moʻui ai. Talamonū atu ia foki Tonga, talamonū atu ki he fatongia ʻoku fai mei Tonga. Pea ʻoku leveleva e malanga, kau tatau atu. Tuku pē ke u fakahoko atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni, koeʻuhi pē ko e ʻalunga ʻo e pō. Koeʻuhi ko e failotu ʻa e siasi ʻoku fai ʻi he 8. Pea ka hili ko ia tau hokohoko atu, 10, failotu tuku ai ʻa e siasi. Ko e kole atu pē ki he fānau, fanga mokopuna, mo e fāmili mo e kāinga. Koeʻuhi ko e kiʻi taimi ʻoku tuku mai ai. Koeʻuhi ʻe fai e feʻiloaki, tukuʻanga e feʻiloaki ki he siasi pea mo e kāinga ʻofa. Ke fai ʻenau feʻiloaki fakaʻosi. He te tau feʻao atu tautolu pea mo e pekia. Tau toki hoko atu tautolu ʻi he hili ko ia ʻa e failotu ʻa e siasi, toki fai ai hoʻomou ngaahi fakananivi kotoa pē ʻi he tamaioʻeiki ko eni. Ka ʻoku ou kole atu tuku e faingamālie, koeʻuhi pē ko e siasi pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē, ke fai hanau feʻiloaki fakaʻosi pea mo e sino ʻo e pekia. Ko ia ʻoku pehē pē ʻa e fakamālō, pea mo e kinikini atu pē ʻa hotau hala ʻi he pō ko eni. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō atu, leveleva kau tatau atu. Mālō. Tau lotu. ʻEiki Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele ʻa ho kakai. ʻOmi ha leʻo fakanonga ke mau ʻinasi ai he efiafi ni. Ko ʻemau lotu pē ʻEiki, ke tau feʻao pē mo koe. Fai ai homau fakanaunau, fai ai homau tāpuekina. Huafa Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻE folofola himi, kamata ʻaki ʻa e feilaulau lotu ʻa e siasi he efiafi ni. Ko e 386 e himi, 386 ke tau hiva. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē, ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. Fakamolemole te u lau atu pē tolu e konga, mou toki hiva mai pē hono fā ko hono fakaʻosi. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē. Ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. Fā e konga ko hono fakaʻosi. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo, ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Folofola ʻe lau ke fakakakato ʻaki ʻa e failotu fakaava ʻa e siasi he efiafi ni, toʻo ia pea mei he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Pita, ʻuluaki ʻo e vahe, kamata lau pea mei hono ʻuluaki e konga ki hono fitu. ʻUluaki Pita, vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he fitu. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e hiki ʻa e folofola. Tuku ko au Pita, ko e ʻaposetolo ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ʻeku tohi ki he kakai fili, ʻa ia ʻoku nau nofo movetevete ʻi Ponitō, Kalētia, Kapatōsia, ʻĒsia, mo Pitinia. Ko e fili ʻo fakatatau ki he muʻaki ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ko e Tamai, ʻi hoʻomou fakatapui ʻe he Laumālie ke iku ki he talangofua mo e luluku ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOfa ke fakalahi kiate kimoutolu ʻa e kelesi mo e fiemālie. Ha taha ke fakamālōʻia pē ko e ʻOtua ko e Tamai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻi he lahi ʻo ʻene meesi naʻa ne fakatupu foʻou kitautolu ke maʻu ha ʻamanaki ʻoku moʻui, ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū mei he pekia. ʻIo, ke maʻu ha tofiʻa ʻoku taʻeʻauha, mo taʻemele, mo taʻemae, ʻa ia kuo taʻofia ʻi hēvani moʻomoutolu. ʻA kimoutolu ʻoku leʻohia, he kāpui ʻe he mafimafi ʻa e ʻOtua ko e meʻa ʻi he tui, ke lavaʻi ʻa e fakamoʻui, ʻa ia kuo ʻosi sauni ke fakaeʻa mai ʻi he kuonga fakamui. ʻA ia ʻoku mou hākailangitau ai, neongo kuo fai nai ʻi he taimi ni, ʻo kapau naʻe ʻikai ala taʻofi hoʻomou fakamamahi fuonounou he moʻua ʻi he ngaahi ʻahiʻahi kehekehe. Koeʻuhi ke hā hoʻomou tui, ʻene lava ke tuʻu ʻi he sivi, ʻa ia ko e meʻa mahuʻinga ange ʻi he koula, ʻa ē neongo ko e meʻa ʻauha, ka ʻoku ʻahiʻahiʻi ia ʻaki ʻa e afi, ʻio, ke hā ia kuo ne lava ʻa e fakamālō mo e langilangiʻia mo e fakaʻapaʻapaʻia ʻi he fakapū mai ʻo Sīsū Kalaisi. Kole pē ke tau ngata mei ai. Ko e ua e folofola himi te tau toe hiva ai. Kole molemole pē ke mou meʻa pē ʻi lalo. Ko e 498 e himi, 498 ke tau hiva. ʻOku lau ha fonua mamaʻo ʻo fufū ʻia Sīsū ʻi ai. ʻA e kakai kuo mohe ʻi lalo ʻi he tui falala he Lami. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo fufū ʻia Sīsū ʻi ai. ʻIa Sīsū ʻi ai. Lau ki ha taimi mamaʻo ʻe hāʻele ʻa Sīsū mei langi, ʻo ne saliote ʻaki he ʻao, ʻo ne ʻomi ʻa hono kakai. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo hāʻele mo Sīsū mei langi. Ki ha taimi mamaʻo. Mou toki hiva mai pē nima e konga ko hono fakaʻosi. ʻOku lau ha mavahe mamaʻo ʻo e meʻa fefiohi ʻo eni. ʻE ʻave ʻa e meʻa ʻoku pango, kae Tuku ʻatā ʻa e lelei, ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo te tuʻu tafesinoʻi vai. Nima e konga ko hono fakaʻosi. ʻOku lau ki ha kolo mamaʻo, ko e kovi ʻe ʻikai ke aʻu. Faʻo ai ʻa e lelei ʻo kakato, ko e meʻa ʻa e kakai ʻo e hau. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo u kai hau he lelei ʻo e Lami. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu pea mo e potu toputapu ni, kuo fakatapui mo vahea ke malangaʻi mei ai ʻa e kosipeli fakamoʻui hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo, ko e hikiʻanga ʻetau lotu, ko e hifoʻanga hotau tāpuaki. Tapu ki he pekia ʻoku toka he fakalakepa, Leone Saia ʻAlatini. Tapu ki he fahuʻeiki, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, pea mo e ongo fāmili. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu ki he kātoa e lotu, vakalahi, pea mo e kafa e fonua. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau talēkita e ongo potungāue, Faifekau Sione Lātūpaea. Pehē kia Lākulu kae ʻumaʻā fofonga e siʻi kau taulaʻeiki ʻo e Siasi, pea mo e Haʻa Fakaʻolunga Tonga. ʻI ai e fakatapu kia Maʻata, kae ʻumaʻā Siosifa, kae ʻumaʻā Velonika. ʻE pehē kia Sesi, kae ʻumaʻā Lupe pea mo Talanoa, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna, siʻi fānau paea. Tapu ki he faifekau tauhi ʻo e pekia, Faifekau Teufilo Faʻangutu, sētuata e ʻapi ko Kena Kāleli, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fāmili kotoa pē ʻo e ʻapi ko Kena Kāleli, ka ko e siasi ia ʻofaʻanga ʻo e pekia. Tala mo kāpui ʻa e fakatapu, kae aʻu atu ʻa e fakatapu ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua. Kae talangata ʻe te au ʻo fai ki tuʻa, ʻatā moʻoku ke fakamonū hoku koloa kuo tō pea mei he ʻOtua fakafou mai ʻi heʻene pani, ʻo lave ai he fatongia ke fakaava e failotu ʻo e siasi he efiafi ni. ʻOku ʻi ai ʻa e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ʻe maʻu e faingamālie ko eni, vakalahi kae ʻumaʻā e fāmili, ke fai ha pōpoaki ʻofa, pea ʻomi pea mo ha folofola he ʻilo naʻa hoko ia ko ha vaikauʻaki, pe ko ha lolo fakanonga ki he uitou kae ʻumaʻā e fāmili pea mo e fānau paea. ʻI ai ha kiʻi kaveinga ʻoku ou fokotuʻu he efiafi ni, ʻe fāmili kae ʻumaʻā hotau siasi, ke fakamaʻunga ki ai ʻa e failotu fakaava ʻo e Siasi Fakatahataha he efiafi ni, ʻoku pehē hono fakalea: Ko ʻetau fakatuʻamelie, ko e fakatuʻamelie ʻoku moʻui. Ko ʻetau fakatuʻamelie, ko e fakatuʻamelie ʻoku moʻui. Ko hono fakalea ʻe taha, ko ʻetau ʻamanaki ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻamanaki ʻoku moʻui. Ko e kiʻi fakakaukau ia ʻoku ʻomi he efiafi ni, ke tataki ʻaki e failotu ʻuluaki ʻa e siasi he efiafi ni. Pea ko e fakatuʻamelie ʻoku moʻui naʻe talanoa ki ai e 498 ʻo e Saame naʻa tau saame ai. Ke tau ʻi ai ʻi he feituʻu mo e tofiʻa kuo teuteu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi maʻa kitautolu. Tau fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻetau fonongaʻia ʻa e faʻahitaʻu fakakoloa lahi ki he fakamoʻoni moʻui ʻoku fai ʻe he Kalisitiane kotoa pē. ʻA e faʻahitaʻu ʻo e toetuʻu. ʻA e ikuna kafakafa kuo fai ʻe Kalaisi. Pea ne hanga ai ʻo tupangi ʻa e matapā naʻe songo, naʻa ne hifo ki Hētesi ʻo ne faʻoa mei he mate ʻi heʻetau moʻui. Pea ʻoku langa ʻamanaki, pea fakalanga fakatuʻamelie ʻa e ikuna kuo fai ʻe Sīsū, pea ko e leʻo naʻe ongo mai pē mei he fonualoto, kāinga siasi fakatahataha kae ʻumaʻā e fāmili, kuo fōngia mate. Pea ko e lea ia naʻe hoko mai, mate, ko fē ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ho huhu na? Pea fakamuimānoa mai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻene lea mai, uitou kae ʻumaʻā e fānau paea kiate kitautolu he efiafi ni. Tuʻu maʻu, taʻengau he ʻEiki. He ko ʻetau moʻui ʻoku fai he ʻEiki, heʻikai hoko ia ko ha koto laufānō. Kae kehe ko hotau fekau ia kuo ʻomi ʻe he ʻipiseli ʻa Pita he efiafi ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke tafe pea mei he folofola ni ha fakafiemālie ʻoku mamaʻo he tatae ʻatamai kotoa pē. ʻA e fakafiemālie hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne lotolotoi ʻi he siasi pea mo e fāmili fakatouʻosi. Talanoa ʻipiseli he efiafi ni, ko e tohi ʻofa pea mo e tohi fakalotolahi ʻa e ʻaposetolo ko Pita ki he kāinga naʻe nofo movetevete ʻi he fakatokelau ko ē ʻo ʻĒsia Minu. Mahino, pea mei he ʻātakai pea mo e puipuituʻa ʻi he taimi ko eni, ko e fakatanga vevela mo ʻaʻafu lahi ʻaupito naʻe tofanga ai ʻa e kiʻi kāinga ko eni naʻe tohi ki ai e ʻaposetolo ko Pita. Pea ʻoku ne hanga ʻe Pita ʻi he efiafi ni ʻo fakalotolahiʻi kinautolu ʻaki e fakakaukau ko eni. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku ou fakaʻamu ke hoko ko e fakafiemālie mo e fakanonga kiate kitautolu ʻi heʻetau teuteu ke tau fakahekeheka ʻa e folau ʻa ʻene meʻa fakatupu ko ʻene koloa, ka ko e tangata ʻElohimi ʻoku toka ʻi hotau lotolotonga. Pea ko e fekau ko ia ʻe kāinga siasi fakatahataha kae ʻumaʻā e fāmili, ko e fakaʻamu ʻa Pita, ko e mamahi maʻamaʻa mo fuonounou ko ē ʻoku ʻinasi ai ʻa e kāinga ko eni, ko ʻene fakaʻamu ke tau nofo ʻi māmani, kae hunuki ʻetau fakatuʻamelie mo ʻetau ʻamanaki ʻi ʻitāniti. He ko e talanoa ko ē ki he moʻui ʻi taimi ʻoku ʻamate kitautolu. Pea ko hono ʻatā ʻoku feliuliuaki. Pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu ʻi ha taimi. Ko e natula ia ʻo e hala fononga ʻoku tau fou ai. Ka ko e talaloto ʻa e ʻaposetolo ko Pita, ʻo kapau te tau fononga ʻi he maama faingataʻa ni, kae hunuki ʻetau fakatuʻamelie kia Kalaisi ʻi ʻitāniti, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha konga ia ʻo māmani te ne taʻofia kitautolu mei he talaʻofa pea mo e palōmesi ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi, ko e moʻui taʻengata. Pea tā ko e toki fāmili mo mo e toki siasi, monūʻia kitautolu. Talanoa e ʻaposetolo, pea ko e lea tefito ʻoku ngāueʻaki ʻe Pita ʻi he ʻipiseli ni, pea ʻoku mahuʻinga ia ki he ngāue pea mo e fakaongosia ʻoku tau fai ʻi he fāmili pea mo e lotu he efiafi ni. ʻOku ne hanga pē ʻo fakatuʻasila ʻene tohi ki he kakai fili. Chosen. Ko e tuʻunga ia ʻoku aʻusia ha moʻui kuo ne maʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻene moʻui. Ko hotau hingoa ko haʻa fili. Naʻe fili ʻe he ʻOtua ko ʻene koloa totonu ʻaʻana. Naʻa ne fili ke tau hoko ko e kau hakoʻi taulaʻeiki, ko e kau tuʻi, ko e kau kuini. ʻO ʻikai ʻi he fakakaukau fakaemāmani, pe ko e māmani ko eni, ka ʻi he tuʻunga fakalaumālie, koeʻuhi ko ʻetau pīkinga mo Kalaisi. Pea ko e lea ia ʻoku ʻoatu he efiafi ni ʻe Leone Saia ʻAlatini, Maata Kaumā ʻa e Siasi, ʻoku ne fakamanatu mai ʻoku ʻikai ke tau hoko noa mai ki he feituʻulaʻā ni, ka koeʻuhi ko e haʻa fili kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko e ʻuhinga ko e haʻa fakafili, ka ʻoku tau hoko ko e haʻa fili ʻoku tau nofo he kanoloto ʻo e ʻofa mo e meesi pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua. Naʻa ku fononga mai he taʻu lahi, pea te fakamolemole pē fāmili ʻulumotuʻa mo e faʻuʻeiki. Te u ngāueʻaki pē hingoa ʻo e pekia ʻoku ʻiloa ʻi he loto fale Siasi Fakatahataha, ko Falangike. ʻOku ou lau monū mo lau koloa, ko e taimi lahi mo e taʻu lahi naʻa ku kaungā fononga ai mo e tamai ko eni loto fale ʻo e Siasi. Ko Falangike foki naʻe ma nofo kaungāʻapi heni Papatoe ʻi he taʻu lahi. Pea fakangalongataʻa ʻa e tōʻonga ko eni ʻa e tamai ko eni, pea ʻoku ou tui ʻoku fakamoʻoni pē ki ai kau tangata ʻo Kena Kāleli. Ka ko e taha e meʻa naʻa ku manatu melie ki ai e kāinga ʻi he taimi ko ē ʻoku mau nofo kaungāʻapi, ko ʻene kata pē ʻa Falangike honau ʻapi, ʻoku kau ai pē mo homau ʻapi he kata ʻa Falangike. Ko e tangata naʻe moʻui fiefia. Pea ka ʻoua naʻa ʻilo ʻe Falangike ha kiʻi meʻa, ha kiʻi mele ʻia kita, ko e luoluo taha pē ʻa Falangike ʻia kita, ʻoku ʻi ai e niʻihi te nau tangi nautolu. Ka ko e natula ia ʻo e tangata kuo ʻai ki ai ʻa e hingoa ko e haʻa fili. Naʻe fili he ʻOtua. Naʻe hoko foki ʻa Falangike ko e tangata malanga hoko. ʻIkai ngata ai, ka ko e mau kiʻi kalasi ʻaho ko ē ʻi Kāleli, ko Falangike e taki ʻaho. Pea ko e kapiteni, ko e taki tau eni ʻemau kalasi ʻaho, ko Falangike. Ko e tangata naʻe hoʻata mei heʻene moʻui ʻa e fili he ʻEiki, ko ʻene koloa totonu. Koeʻuhi, pea ʻoku hoko pē fānau ia ʻa Falangike kia Falangike. He kapau te ke tōtō ivi atu he ʻita, malimali pē ʻa ia. Pea kapau ko e te tala atu ha meʻa fakamātoato, ʻoku hangē pē ia ha meʻa vaʻinga kia Falangike. Ko ʻeku manatu melie ki he tangata ni, mahino, neongo naʻa ma fononga ʻi he hala fononga e moʻui, ka naʻe ʻosi hunuki ʻene ʻamanaki mo ʻene fakatuʻamelie ʻi ʻitāniti. ʻI he palōmesi naʻe fai ʻe Sīsū, ʻoku ou ʻalu ʻo teu ha ʻapi maʻa kimoutolu. Naʻe fononga holo pē ʻa Ke, pea ʻoku ou ʻilo, ʻe ʻi ai taimi lahi ʻi heʻene fononga, naʻe fetaulaki ai pea mo e fokoutua fakamamahi. Ka ʻoku ou ʻilo pē maʻata, naʻe ʻikai mamaʻo e ʻEiki pea mei he tamai ko eni ha taimi. Pea neongo ʻene faingataʻaʻia, ka ko e te feʻiloaki pē mo Falangike, ko e kata ai pē, mo e malimali ai pē. Ma feʻiloaki fakaʻosi mo Falangike, konifelenisi ʻo e taʻu kuo ʻosi. Pea ko e feʻiloaki fiefia mo māfana, mafeia pea mo e tamai ko eni. Pea tō e loʻimata. Pea ʻoku ou tui ko e sio fakaʻosi pē ia ki he tamai ko eni. ʻOhovale pē kuo fakahoko mai, kuo hiki e fononga ia e tamaioʻeiki ko eni ʻoku kau ki he matakali Haʻa Fili. Pea ko e meʻa ia ʻoku fakalotolahi ai ʻa e folofola ʻo e efiafi ni. Ko e meʻa ia ʻoku fakalotolahi ai mo e tāpuaki ai ʻa e toetuʻu kuo fai ʻe Kalaisi. ʻE kāinga siasi fakatahataha, ko e moʻui ni ʻoku fuonounou. ʻOku ʻikai ʻaupito ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe tuʻu he maka pe ko ha meʻa kuo pau. Kae fakafetaʻi ʻi he ikuna kuo fai ʻe Kalaisi he talanoa ʻa Pita ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻi ai ho tofiʻa taʻemae, taʻemele, taʻeʻauha, kuo taʻofia ʻe Kalaisi maʻa e kakai ʻi ʻitāniti. Talanoa e punake, ʻoku ʻikai ko hotau ʻapi eni. Ka ko e taimi lahi heʻetau fononga, ʻoku tau moʻui pē ʻi heni, pea hunuki ai pē mo ʻetau ʻamanaki mo ʻetau fakatuʻamelie heni. Ka ʻoku lea mai ʻa Falanke he efiafi ni kiate koe pea mo au. Kapau ʻe hunuki ʻeta ʻamanaki mo ʻeta fakatuʻamelie ʻi māmani, ʻe maʻu pē totongi ʻeta ngāue ʻi māmani, ʻe kāinga pea mo e siasi. Mahuʻinga ʻaupito talanoa ʻa e ʻaposetolo kuo tau ʻi he kuonga fakamui. Pea ko e fakahā mai kuonga fakamui ʻi he hoko mai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Tau fakafetaʻi kuo tau maʻu hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Kuo ne ikunaʻi ʻa māmani pea mo e fili fakamui ko mate. Ka ko e fakaʻamu ʻa Pita he efiafi ni, ke aka ʻetau moʻui ʻia Kalaisi, ke tau fou ʻiate ia, pea tau fakaʻau ke kaukaua ʻi he lotu ʻia Kalaisi. Maʻata, ʻa ʻomai e fāmili, ʻoku ʻi ai ʻa e tāpuaki lahi ʻo kimoutolu ʻi he kau ʻa Falanke ki he Haʻa Fili ʻo ʻitāniti. Koeʻuhi ko e tamai, ko ʻene ngāue tefito he fāmili, ko ʻene okooko e meʻa lelei kotoa pē ke topono ai, pea fakamākona ʻaki e uaifi kae ʻumaʻā e fāmili. ʻAho ni, kuo ui ki ʻitāniti ʻa e tamai kae hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻulu mo e tamai ʻo e fāmili. Te ne fakamākonaʻi kimoutolu. ʻAho e faingataʻa te ne hoko ko homou fale toinga, ko homou fale hūfanga. Pea ʻoku ou tui ko e lea tuku ia pea mo e tatau ʻoku fai he tamai ko eni ʻi he efiafi ni. Lolotonga e fononga e moʻui, tatau pē hono sivisiviʻi kitautolu pea mo e koula moʻonia. Ko e talanoa ko ē ki he koula moʻonia ʻoku haka tuʻo fitu. Ke ʻosi ʻaupito, ʻosiʻosingamālie ʻa e mele kotoa pē kae lava ke maʻu ʻa e koula haohaoa. ʻOku mou ʻilo ʻa hēvani, talanoa e punake ʻa Molitoni, heʻikai hū e kovi ia ki ai. Heʻikai ke fai ha hūnoa ia ki hēvani. Ka ʻoku tala mai ʻe Pita he efiafi ni, kāinga siasi fakatahataha. Kapau ʻoku tau fakaʻamu ke tau aʻusia e vīsone ʻo e siasi ke tau hoko ko e kau mēmipa he puleʻanga ʻo e ʻOtua, koula pē. Ko e koula pē. Koula pē. Te ne kai, pea kai hau he lelei ʻo e Lami. Ko ʻetau moʻui pea tau aʻusia e tuʻunga ko e haʻa fili. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻaposetolo ke tau māʻoniʻoni. Ka ʻoku ʻikai ko e pehē ia ko e māʻoniʻoni haohaoa. Kae lolotonga ko ē ʻetau moʻui ke tau fakapapauʻi, pea tau vahea ʻetau moʻui, ko e meʻa totonu ia ʻa Kalaisi. Ko e fakaʻamu ia, pea ko e ʻuhinga ia e talanoa ʻa e ʻaposetolo, ʻa e fakapū maʻa Kalaisi. Naʻe fakaeʻa kotoa mai ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi koeʻuhi ke tau tui, pea ʻi heʻetau tui, tau maʻu ai ʻa e tofiʻa kuo taʻofi, kuo taʻofia ʻe Kalaisi maʻa kitautolu. Ko e lea eni ʻoku tau fanongoa maʻu pē ʻi he ngaahi meʻa fakaʻeiki kotoa pē hotau siasi. Teuteu, fakapapauʻi, laka fakaʻehiʻehi, laka tokanga, he kuo kovi ʻa e ngaahi ʻaho. Kae fakafetaʻi muʻa, neongo ʻoku kovi ʻa e ʻaho, pea langitamaki pea mo e hala fononga, ka ʻoku ʻi ai hotau ʻapi. Talanoa e ʻaposetolo ko Paula ʻi he ʻipiseli hono ua ki he kāinga Kolinitō vahe 5 veesi 1. ʻIo, neongo ʻe veteki hotau fale ko eni, pe ko hotau tēniti ko eni ʻi māmani, ka ʻoku tau fakaʻamanaki koeʻuhi ʻoku ʻi ai hotau ʻapi ʻao. Naʻe ʻikai ngaohi ʻe he nima ʻo e tangata ʻo hangē ko e fale ni, ka naʻe ngaohi ia ʻe he meʻa taʻengata. Ko e meʻa ia ʻoku fai ki ai ʻetau fononga pea mo ʻetau taumuʻa. ʻOku ʻikai ke tau fakaʻamu ke tau hala, pe te tau veʻe hala pea mei hotau ʻapi ʻao. Ko e moʻui ni, ko e ʻataʻi moʻui pē. Pea monūʻia ʻa Falangike, koeʻuhi he muʻomuʻa ia ʻia au. Ko e ʻaho ko ē talanoa ki ai e tohi Fakahā ʻe ifi ai ʻa e talupite, ʻe muʻa ʻa Falangike ʻia au. Pea ʻoku ou fakafetaʻi, koeʻuhi ko e talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Pita he efiafi ni. ʻOku ʻikai ko e mate ko e ngataʻanga e talanoa ki heʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ko ʻetau hū pē ʻi faʻitoka pea ʻosi. Ka ʻoku ʻi ai e matapā ʻi tuʻa ʻo faʻitoka, naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻaliʻali mai he Sāpate. Kiate koe kotoa pē ʻi he fanongo ki he leʻo naʻe ongo mai, tohi. Hili eni, ko e monūʻia ʻa e pekia he ʻEiki. Ko e monūʻia ko ia, koeʻuhi talanoa ʻa Sīsū, neongo te tau mate haʻa fili mo haʻa tui, ka te tau moʻui pē. Koeʻuhi ko ʻetau fakaʻamu mo ʻetau loto ke tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko e fakalotolahi ʻoku ʻomi he folofola he efiafi ni, ke fai ʻaki hotau fakanofonofo, fai ʻaki hotau fakakoloa, tauange pē Maata, Sifa, kae ʻumaʻā Velonika, pea Mōsese, kae ʻumaʻā Talanoa, Lupe, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. Toka homou tamai heni. Mahino, naʻe ʻi ai e meʻa naʻe fakatuʻamelie ki ai ʻene moʻui. Pea monūʻia ʻene fakatuʻamelie, ko e fakatuʻamelie moʻui, koeʻuhi naʻe faʻoaki ʻene fakatuʻamelie ʻia Kalaisi. Te ne ʻilo ia ʻa e lelei ʻa e fakakukafi naʻa ne fai he lotu ʻi he taimi ni. Fēfē kitautolu? Hā e anga ʻo ʻetau fakatuʻamelie? ʻOku tau maʻu ha fakatuʻamelie moʻui, kāinga pea mo e siasi, pe ko ʻetau fakatuʻamelie ʻoku ngata pē heni? ʻOku ou tui ko e fehuʻi ko ē tali pē ʻe koe, ka ko e fekau ʻoku ʻomi ʻe Falangike he efiafi ni. Naʻa ne ʻomi ia kiate au ʻe Falangike he efiafi ni, ke u lele mai mo ia he efiafi ni ke fakakakato ʻaki ʻa e failotu ʻa e siasi he efiafi ni. Fahuʻeiki, kae ʻumaʻā Vakalahi, ʻUlumotuʻa. Ko e taʻataʻalo ia pea mo e pōpoaki māvae kuo fai ʻe Falangike maʻa kitautolu pea mo e siasi fakatahataha he efiafi ni. Ko e hili ʻa e moʻui ko eni, ʻoku ʻi ai e moʻui ʻoku ʻiloa ko e moʻui taʻengata. Te u ʻi ai. Te u ʻi ai pea mo Kalaisi. Ka ko e hangē ko e fehuʻi ʻo e himi 520 ʻa e kāinga pea mo e siasi. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai? ʻOku ou tui, ʻe toki hanga he nima ʻo Kalaisi ʻo tatala kiate kitautolu hili ʻa e moʻui ko eni, pe te tau ʻi ai ʻi he fuʻu tākanga ʻoku fakataha ʻe langi. Ka ko e anga ia e pōpoaki ʻofa ʻa e Maʻata, kae ʻumaʻā e ʻUlumotuʻa, kae ʻumaʻā e Fahuʻeiki, Vakalahi, mālō muʻa e maʻu koloa. Mālō e maʻu tangata lelei. Koloaʻia ai e siasi fakatahataha. Neongo ʻoku ʻikai ke meʻa eni tai palesiteni he siasi, ka ʻoku ou fakahoko atu ʻene ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he efiafi ni. Naʻe hoko ʻa Falangike ko e kau tuʻusi he taʻu ʻo e ʻEiki ʻi he siasi ʻo Kenakaleli. Naʻa ne tauhi ʻa e tui totonu, kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue, pea kuo ne ʻolunga ʻi he efiafi ni ki he toʻukupu ʻo e ʻAlamaite. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki homou fofonga ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he efiafi ko eni. Falangike, ʻoku ou fakafofongaʻi ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, tatau atu he efiafi ni. ʻOku ou kole fakamolemole lahi atu kiate koe. Kapau naʻe ʻikai ke hā e ʻīmisi ʻo e tauhi lelei he tauhi naʻa mau fai. Ka ko e talanoa ē ko ē, ko e talanoa ē kuo ʻosi. ʻIlonga ha tōnounou he tauhi naʻa mau fai, ʻe fakakakato ʻe Kalaisi ʻa e maka moʻui, ʻa ia naʻe tuʻu ai ho fakatuʻamelie. Ka ko e fakatuʻamelie ʻoku moʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke tau toe hiva e 384 ʻo e himi. 384 ʻo e himi, kātaki meʻa pē ʻi lalo ke tau hiva. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ongosia, pe nofo masiva, pe tukuhausia. Manatu, manatu he maama ʻe kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi ʻa hotau ʻapi maʻu. Fakamolemole, mou toki hiva mai pē nima e konga ko hono fakaʻosi. Ko e lea eni ʻo e tamai Maʻata, kae ʻumaʻā e fānau paea. Ka pahi ʻa e loto ʻo fakaʻau ke fiu, ʻi he hake mo hifo, he hiki mo liliu. Manatu, manatu he maama ʻe kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi hotau ʻapi maʻu. Nima e konga ko hono fakaʻosi. ʻE, ʻoua ʻe mamafa. ʻE, ʻoua ʻe manakoa. He maama ʻe taʻemaʻu mo hono kiʻi koloa. Ta nofo ʻaunofo ʻo kumi ha fonua, he kolo maʻu tuʻunga, he kolo he ʻOtua. ʻE, ʻe siʻi ʻapi maʻu, ko langi, ko langi hotau ʻapi maʻu. Sihova Sāpaoti ē, Hau ʻo e ngaahi hau. ʻA e ʻAfiona ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Mau fakamoʻoni, teʻeki ke tanupou e ʻunivēsi, naʻa ke ʻafio tokotaha pē ko e Tahaʻi Sihova. Mau fakamoʻoni ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua moʻui ʻo ʻitāniti ʻa e ʻAfiona. Mau tefua ʻi ho pangai ʻi he efiafi ni. Koeʻuhi ko e fai fatongia ki ho koloa ka ko e meʻa fakatupu ʻa e ʻAfiona. Leone Saia ʻAlatini. Kuo ne tali ʻa e ui taʻeleʻeia ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ke ne hokosi ʻa e fiefiaʻanga taʻengata. Mau fakafetaʻi pea mo e fahuʻeiki pea mo e ʻulumotuʻa. Siʻi maʻata kae ʻumaʻā e fānau paea mo e fanga mokopuna. Faifekau talēkita kae ʻumaʻā haʻa lotu. Kae pehē ki he kāingalotu ʻo Kena Kāleli. Mau mata meʻa tou feiva ʻi he moʻui ʻa e tokotaha ni. Naʻa ke hanga ʻo toʻo kimautolu pea mei he kelepela ʻo e moʻui mo e angahala, ʻo fokotuʻu homau vaʻe he funga maka ko Sīsū Kalaisi. Pea fai ai ʻemau fetakinima, pea fai ai ʻemau fakamoʻoni moʻui, ʻo aʻu ki he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho fakakoloa ʻe Tamai, ʻa e ʻaho e foki ki ʻapi. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e hoko mai ʻa mate ko homau fakamanatu. ʻOku ne toutou ʻo fongi maʻu pē ʻemau moʻui, ke mau ʻiloʻi ʻoku ʻikai ko homau ʻapi eni. ʻOku ʻikai ko homau kolo eni. Ko e maama teuteu pē. Ka ko homau ʻapi, ʻa e ʻapi kuo ke muʻomuʻa Sīsū ʻo teuteu maʻa kimautolu. Fakafetaʻi Sīsū toetuʻu ikuna. Ho ʻofa pea mo ho tauhi. ʻO fakamālō atu koeʻuhi ko hoʻo ui kimautolu ko e haʻa fili. Pea ke fili kimautolu ke mau hoko ko e ngaahi maka ʻoku moʻui. Mau fakafetaʻi ʻEiki. ʻI he mahino kiate kimautolu ʻa e folofola ʻo e efiafi ni, mau nofo pē ʻi māmani ka ʻoku tangi homau ʻatamai. Ko langi, ko langi homau ʻapi. Mau fakamālō atu ʻEiki, ʻa e ʻomi ho folofola ke hoko ia ko e vai fakanonga. Mau fakafetaʻi ʻa e hoko mai ho folofola ke hoko ko e tūhulu pea mo e kāpasa ʻi he ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fāmili pea mo e siasi. Lepa ʻa e vaka loa ʻi homau funga vaka, mahino kiate kimautolu, ko e taimi eni ʻo e teuteu. Ko e taimi eni ʻo e lotu moʻoni. Ko e taimi eni ʻo e fekumi taʻetuku ki he fofonga ʻo e ʻAfiona. Mau fakamālō atu ʻEiki e koloa naʻa ke fakafou mai, moʻui e tamai ko eni. Fiefia ai ʻa e fāmili, lau monū mo lau tāpuaki ai ʻa e fungavaka ʻo e Siasi Fakatahataha ko Kena Kāleli. ʻAho ni, kuo ne tuʻu ai ʻa e teunga ʻo e kātoanga he ʻaho ni. ʻAho ni kuo tupeʻi ʻa e efu muʻa, ka ne ʻai ʻa e efu mui ko e langilangi, koeʻuhi ko koe Sīsū. Ko ʻemau lotu pē ʻEiki, tuku muʻa ke fakainu ʻaki e uitou mo e fāmili, vakalahi mo e ʻulumotuʻa mo e fahuʻeiki ʻa e folofola he efiafi ni. Koeʻuhi ke ʻoua ʻe fiu pea ʻoua ʻe pahi fononga he teleʻa ʻo e moʻui. He ko e teleʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono moʻunga. pea ko hono moʻunga ko ia ko koe Sihova. ʻOku mau lotu atu ʻEiki siʻi faifekau talēkita kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau mālōlō pea mo haʻa taulaʻeiki. Fai ʻa e lotu pea fai mo hono hūfia ʻa e fatongia ni, ʻoku mau kole pē ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Siʻi sētuata lahi ē mo haʻa sētuata, ngaahi vāhenga ngāue ʻo e Siasi Fakatahataha ʻi Nuʻusila ni. Mau ʻi heni pē he efiafi ni ke fai ha fakaʻapaʻapa, fai pea mo ha pōpoaki ʻofa ki he tamai ko eni. Ka ʻoku mau kole pē ʻo fakatatau ki he tala ʻa e ʻaposetolo, ke fai tuʻutuʻuni pea pule ʻa e melino ʻa Kalaisi heʻemau moʻui mo homau loto. Pea mau nofo ʻo fakapapauʻi, fakapapauʻi fakaʻaho ko e hili ʻa e moʻui ko eni ʻe tohi homau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. ʻEiki, fakamalumalu mo fakamonū mai mei langi, ke ke hoko muʻa ko e toitoiʻanga ʻo e fāmili, pea mei he fonua puhengia, pea mo e faingataʻa ʻo e toafa ko eni ʻoku ʻiloa ko e moʻui. Kae tuku ke nau fakafaʻaki pē kiate koe Kalaisi, ko koe te ke fakataulangau, te ke fakamākona, te ke fakamonūʻia mo faitāpuekina ʻa ʻenau moʻui. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu, ʻikai ngalo e tangataʻeiki palesiteni mo e okooko fakalaumālie koeʻuhi ko e malanga ʻa e tangata ʻElohimi, fai hono fakahekeheka ʻene folau ʻapongipongi na. Kau muʻa siʻi faifekau ʻo Kena Kāleli pea mo e sētuata, Siasi Maakafa pea mo e siasi hono kotoa. Tuku pē ke fakapulupulu kinautolu ʻaki e kelesi mo e meesi ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, sevāniti taʻeʻaonga ē mo e lotu ʻoku hiki, ʻemau kole pē ke tali lotu e ʻAfiona pē mei langi na. Fai ʻa homau takitaki, fai ʻa homau fakanāunau mo homau fakapulupulu, he ko ia Sihova e ʻAfiona. Ko e ʻOtua falalaʻanga, ko e ʻOtua moʻuiʻanga e ʻAfiona. Mau nofo pē, mau nofo pē ʻEiki, ʻo fakalaulauloto ho fakaʻofoʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē homau moʻui. ʻEiki, fakakoloa ʻaki ʻa kimautolu e folofola kuo mau fanongoa, pea hoko ia ʻo fua 70, ʻo fua 100, ʻo iku ki he moʻui taʻengata. Pilikimi ʻoku mau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Mau kole kotoa e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ikuna ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ko ia ʻo ʻetau ngāueʻanga he efiafi ni, ʻe toki fai ʻe he faifekau ʻo e vāhenga ʻo Kena Kāleli, ʻi heʻene fakahoko e failotu tāpuni ʻo e Siasi ʻi he taimi 10. Ko ʻetau failotu fakaʻosi ʻo e Siasi, pe ko e failotu tāpuni, ʻe fakahoko ia ʻi he taimi 10. Pea fakamolemole atu pē ki he ʻulumotuʻa, naʻa ope atu ʻa e tala tuʻutuʻuni e motuʻa ni. fie kaunoa e polokalama e fāmili, ka ʻoku ou tui mahuʻinga ʻoku tokolahi siasi heni he efiafi ni, koeʻuhi pē ke fakahoko atu ke mahino. Ko e failotu he 6 ʻahengihengi, failotu ko ia ʻa e siasi maʻa e fāmili, ʻoku fakahoko ʻe Faifekau Tēvita Fakamelino-Pulu ʻi he 6 ʻahengihengi. Pea ko ʻetau malanga ko ē ʻetau meʻa fakaʻeiki, ko e 10. 10, ʻoku fai ai ʻetau malanga, malangaʻi mo fakahekeheka e folau ʻa e tamaioʻeiki ko eni, koeʻuhi ʻi heʻeku maʻu, ko Faʻitoka ko e 12. ʻOku ou tui ko e kiʻi fakamanatu atu pē ia, ko e tala fatongia ʻoku fai, kole atu pē ke hoko atu ʻetau fakafeʻao, pea ʻoku ʻatā pē ʻa e feituʻu ni ki ha failotu ʻi he vahaʻa taimi ko eni, pea mo e taimi ko ia ʻe tāpuni ai ʻetau ngāue fakalaumālie he efiafi ni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio mo kitautolu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Fakatapu eni ki he houʻeiki, fānau, fanga mokopuna. Fakatapu kia kātoa ki he lotu, haʻa matāpule. Fakatapu foki eni ki he faifekau, naʻa ne fai hono tataki fakalaumālie kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Pehē foki ki he kau faifekau kotoa pē, haʻa fakaʻolunga Tonga, tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Fakatapu atu ki he fahu, fakatapu atu foki ki he siasi, setuata, mo e toenga ʻo e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻa e siasi. Fakatapu atu ki he ongo fāmili, fāmili tamai, fāmili faʻē. Pehē foki ki he fāmili ʻo e uitou. Fakatapu foki ki he pekia, ʻuhinga ʻoku ne fakatahatahaʻi mai ai kitautolu ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ko e taulama hao pea taulama tonu ʻene fakaʻutoʻuta ʻoku fai. Tonu ai e meʻa kotoa ʻi he efiafi ko eni, he kiʻi meʻa fakaʻeiki tuʻa ko eni. Koeʻuhi ko e taki fononga naʻe fai, he naʻe fai e tangi mo e ui ki ai. Ke ne taki ʻa e fononga, kae tonu ʻa e ʻalunga. ʻI he taimi naʻe tō ai ʻa e faingataʻa ko ia, faingataʻa lahi Tonga, Hunga Tonga, Hunga Tokelau. Tō mai ʻa e sunami, tō mai homau mui leleu. Tafia ai siʻi Kanoʻupolu, kau atu mo e konga ʻo e ahi ʻo ʻUlakai, ʻo tafia ko ia. Naʻa ku fanongo ʻi he letiō ʻa e hiva lotu pē, mo e lotu, mo e fakafetaʻi. ʻi he meimei uike ua. ʻIkai pē toe tuku houa ʻe 24. Kae hiva lotu pē mo e fakafetaʻi. Ka ko e ʻosi ange pē ko e faingataʻa, toe foki pē ki he tuʻunga motuʻa ʻo e moʻui. Kau faifekau, ka ʻoku ou fakafetaʻi. He koeʻuhi ʻoku ʻi ai ha fale maama. Ke tau ō mai ʻo fanongo ai ki hono malangaʻi ʻo e maama ke tau moʻui ai. ʻAneafi, ʻaho ni, fanongo ai pē. Ko e hiva pē mo e lotu, mo e folofola tau fanongo ki ai. Fakafetaʻi ʻa e Laumālie. He ʻoku ʻi ai e fale maama ʻoku ʻomi ki ai. Kinautolu ʻoku faingataʻaʻia, ʻomi ki he fale maama. Kae ʻatu ʻa e nonga mo e fiemālie. Ko e pō ni ia, kau faifekau, siasi fakatahataha. ʻIkai toe ʻi ai mau ongoʻi, mau kai mo inu, pea mei he ngaahi folofola mo e ngaahi lotu kuo tō. Fakafetaʻi ʻa e Laumālie kia Sihova. Poupou ʻoku fai he efiafi ko eni. Tokoni ki he uitou, kae pehē ki he fānau mo e fanga mokopuna. Fakamālō lahi atu. Kuo lele mai foki mei he fonua kehe. Ka koeʻuhi ko hono talitali lelei ʻo ʻoku mo hoku kiʻi meʻa fakatuʻa ko eni. Fai e fakamālō lahi atu. Ko e tōʻonga ʻoku mou fai ʻi he lotu, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki. ʻIkai ke u maʻu ʻe au ha lea ʻoku feʻunga pea taau ke ʻoatu ʻo fakafofongaʻi ʻaki ʻa e fāmili, kau faifekau pea pehē ki he siasi, ʻa e tōʻonga ʻoku mou fai. Ko e taʻutu pehē ʻanepō fanongo ki he hiva. Ko e pō ni fanongo ki he hiva. Pea u pehē loto pē, kapau ʻoku pehē hiva ʻi heni, huanoa e hiva ʻoku fai hē. ʻOku ou fiefia ai ʻi he efiafi. Maʻata, pea mo Sifu, fanga tuofāfine, pehē fanga mokopuna. Mou fanongo kotoa pē ki he talamelie kuo fai he ʻaneafi mo e ʻaho ni ʻi he sino ʻo e pekia. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e meʻa ʻoku tau fie fanongo ki ai. Ko e talamelie ʻoku fai. Ka mou sio ki he ko e ʻalu ē, kae puke ʻa e mataʻikoloa ko ia Maʻata. Pehē kia Sifu, fanga tuofāfine, kae pehē ki he fanga mokopuna. Puke ʻa e mataʻikoloa ko ia, ʻoua ʻe tukuange. He ka mole mataʻikoloa ko ia, he ʻikai toe maʻu ʻa e mataʻikoloa ko ia. Mou sio ki he tōʻonga siʻi kau faifekau mo e siasi, ʻi heʻetau kiʻi meʻa fakaʻeiki koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Pea ʻoku hounga lahi ia ki heʻeku moʻui ʻa e tōʻonga ko ē ʻoku fai. Ka ko ʻeku lea fakamanatu kiate kimoutolu. Taumaiā te u ʻi heni. Te u foki au. Ka koeʻuhi, ko e hala naʻe fou ai e tamaioʻeiki ko eni, puke ia. Muimui ai. He ko e meʻa pē ia te mou malu ai. Ko e meʻa pē ia te mou hao ai. Ko e meʻa pē ia te mou nonga ai. Ko e meʻa pē ia te mou fiefia ai. ʻI he muimui he tokovaʻe. koeʻuhi ko e lotu māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki. Tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke hifo mai hono Laumālie, fai tāpuekina kimoutolu kau faifekau ʻi he ngāue kuo mou fai, fai ange pē mei heni ʻi he siasi, ke kei fakapulupulu ʻaki kimoutolu ʻa ʻene kelesi pea mo ʻene meesi, ke fai ʻaki ʻa e ngāue kuo mou pole ki ai ʻi he fonongaʻanga ʻo e moʻui. Ka ʻi ai ha lea ia ʻe moʻua ke fai atu ʻaki ha fakamālō kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni. Tuku pē ki he ʻOtua ke ne toki fakakakato mai ʻa e meʻa kotoa pē. He ko ia ʻe tokotaha te ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa ʻetau ngāue kotoa pē ʻoku fai ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo aʻu ki he ʻaho ngataʻanga ʻo ʻetau moʻui. Ko ia ʻoku pehē ʻa e lea fakamālō ʻoku fai atu ʻi he efiafi ni ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e fāmili leveleva e malanga kau tatalo atu. ʻIo, ʻe faingamālie ko eni, ʻoku ko e fakaʻatā e faifekau pea pehē ki he siasi ke nau feʻiloaki. Hangē ko e meʻa naʻa ku kole atu ki ai, fānau, tuku ange faingamālie ki he siasi pea mo e kāinga ʻofa mai, taimi ke nau siʻi feʻiloaki fakaʻosi ai mo e tamaioʻeiki ko eni, tau toki hokohoko atu tautolu ʻetau fakafeʻao ʻoku fai. Ko ia pē, mālō. Kole fakamolemole atu e faingamālie ko eni ke u fai ai ʻa e failotu tāpuni ʻo e Siasi he efiafi ni. Himi ke tau hiva ai, mo meʻa pē ki lalo, 382 e himi ke tau hiva. ʻOku lahi ʻa e lau ki he langi, ki he meʻa lelei ʻoku ʻi ai. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. ʻOiau, ko e toki fonua ʻoku ʻikai ʻi ai ha pupuha. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. ʻOku ʻikai ʻaonga ʻa e laʻā, ko e lami honau fakamaama. Ko e tala pē ʻoku fungani, huanoa ka sio ki ai. Te ke ngaohi au ʻeiki ʻafē, ke ke hoa mo ha maama pehē? Ko e tala pē ʻoku fungani, kae ʻomi ke u sio ki ai. lēsoni ʻe lau mo kitautolu he efiafi ni, hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa e kakai Hepelū, 12 e vahe, te u lau pē veesi ʻuluaki mo e ua. ʻA ia ʻoku pehē e lau ʻa e folofola: ʻAua, pea ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu ʻe ha ʻao kau fakamoʻoni ʻoku fuʻu pē fau, ko ia ke tau huʻihuʻi ʻa e fakamamafa kotoa pē mo e angahala ʻoku tau moʻungangofua ki ai, pea tau kītaki atu ʻetau lele he fakapuepue kuo talahūmaki mai kiate kitautolu, ʻo tau sio fakamamaʻu atu ki he takimuʻa ʻi he tui mo hono fakaaʻu, ʻio, ʻa Sīsū, ʻa ia ko e meʻa ke ne maʻu ʻa e fiefia naʻe talahūmaki kiate ia. Ko ia naʻa ne kātaki ʻa e mate kalusefai, naʻe ʻikai ke ne tokaʻi hono fakamaaʻi, pea kuo ne nofo hifo foki mei he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Tau toe hiva 400 e himi, ʻo meʻa pē ki lalo. ʻOku fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau, pea ne heka e afā mo ala e peau. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei, pē ʻa e kovi. Ko tonu ʻoku lusa pē, kaukaua pē ʻa loi. Ko taivasi taʻelotu ē, ʻikai kātoanga ia. Papala fuʻu ʻa Lasalosi mo nofo fiekaia. ʻA tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē, kae fakatuʻimuʻa. Ko e matamata houhou hē, ko ʻene ʻai pulonga, ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. Tufunga ʻa e ʻOtua, ko ʻetau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui ko hono ʻalonga pē ʻe hā kotoa ʻamui. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he potu toputapu ni kuo fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e ʻuluaki failotu ʻa e Siasi he efiafi ni. Kau tuku muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakakakato atu ʻa e failotu tāpuni ʻa e Siasi ki heʻene meʻa fakatupu, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Siosaia Leone ʻAlatini, pea ʻoku ʻiloa ia ʻi he Siasi Fakatahataha ko Falanike. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki he faingamālie kuo u ʻinasi ai. ʻOku maʻu e koloa ʻo e ʻaho ni mei he tangataʻeiki palesiteni ke u fakakakato e fatongia e efiafi ni. Pea kau lau monū ai mo lau tāpuaki. Ko e lēsoni naʻe lau he efiafi ni, ʻoku ʻi ai e kaveinga fisifisimuʻa. Pea ʻoku ou toʻo mai pē ʻa e fakakaukau ko eni, koeʻuhi ko e feohi naʻa ma fai mo e tamaioʻeiki ko eni ʻi he loto fale ʻo e Siasi. Kaveinga ʻoku pehē, lele ke maʻu hoʻo pale. Lele ke maʻu hoʻo pale. Run to win the race or run to reach your goal. Talanoa mālie ʻa e ko e ʻipiseli ʻi he kakai Hepelū, ko e talanoa ia ʻi he malaʻe sipoti. Pea ʻoku mou meaʻi pē sipoti, ko e kātoa e kau sipoti kotoa pē, hā pē faʻahinga sipoti ʻoku nau vaʻinga ai, taha pē taumuʻa, ke nau maʻu e pale, ke nau haʻu e tepi. Hanga ʻe Paula ʻo ʻomai e fakakaukau ʻe fusi ai e ʻipiseli ko eni ʻi he kakai Hepelū, ʻa e lele ʻoku fai ʻe he kakai ʻoku nau vaʻinga he malaʻe vaʻinga. Ko e malaʻe vaʻinga ʻo e kakai ʻoku nau lele, kuo pau ke nau fakamālohisino, ke nau fiti. Kuo pau ke kalusefai ʻenau moʻui he meʻatokoni ke nau maʻu, koeʻuhi ke maʻu e ivi. Ko e lele ʻoku tau fai ʻi he malaʻe vaʻinga, kuo pau ke ke teuteu kita. Kuo pau ke ke fiti, pea kuo pau ke holo hoto sino, koeʻuhi ke lava e lele. Talanoa e efiafi ni, ʻoku fakamahino ʻe he ʻipiseli ʻaho ni, ʻa e lele ko ē ʻoku fai ʻe he kakai ʻo e loto fale ʻo e Siasi, mo e kau Kalisitiane kotoa pē. Naʻa tau situʻa mei he fakamanatua ʻa e pekia mo e toetuʻu hotau ʻEiki. Ko e lele naʻe fai ʻi ʻitāniti, naʻe kamata mai ia mei he ʻaiʻanga kai ʻe manu, ʻaho naʻe ʻaloʻi ai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea fai mai ai ʻa e lele, ʻa e fekau palani ʻa e ʻOtua ki heʻene meʻa fakatupu, ʻo fononga mai ai e lele ʻa Sīsū ko e ʻEiki ʻo aʻu ki he kolosi. Pea hili e ʻaho ʻe tolu, naʻa tau fakamanatua, naʻa ne toetuʻu. He win the race. Ko e lele naʻe fai ʻe hotau ʻEiki, naʻe faingataʻa ʻa e fononga naʻa ne lele ai. ʻIkai ko ha lele faingofua, naʻe ʻanuhia, naʻe leakovia, kae kātaki pē ke aʻu ʻi he tepi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e lele naʻe fai ʻe hotau ʻEiki Fakamoʻui, naʻe aʻu ki he kolosi. Tala mai, kuo ʻosi. My work is completed. Pea ne pekia ʻo tanu ai hotau faingataʻa angahala kotoa pē, pea toetuʻu hotau polepoleʻanga ʻo e ʻaho ni. Manatu melie pē tamai ko eni. Failotu naʻa ku fai he siasi ʻanepō, talanoa ai e talēniti. He ko e tamaioʻeiki naʻe talēnitiʻia ʻi loto fale ʻo e siasi, ʻa e tamai ko eni. Pea u talanoa ai ʻi he toe taimi ne ma feohi ai mo ia ʻi ʻapisiasi, ko e Sāpate fakaʻosi ʻo Maʻasi. Pea ne toki hiki. Ko e talanoa naʻa ku fai, naʻe anga e tamai ko eni ʻo akoʻi au. Mau kiʻi ngāue ʻoku fai, ʻoku ʻi ai ʻemau moʻua ʻoku feingaʻi ke totongi. Pea meʻa ange e tokoni sea e talāsiti mo e kōmiti paʻanga ʻo fai ʻemau talanoa he Sāpate ko ia. Pea hili ia, mau ifo ʻi he ʻilokava ʻa e houʻeiki siasi mo e sētuata, pea fai ai e falanikē e talanoa kiate au. Faifekau, ʻoua ke ke ō ʻo ako e moʻua ko ena. Moʻua ko ena tuku mai ke totongi ʻe au. Kata kātoa e kau faikava. Kau fakalongolongo pē. Pea taimi nounou pē kuo ui mai ʻa Maʻata ke na ʻalu. Pea tatau mai. Ko ʻene lea fakaʻosi ia kiate au he feohi naʻa ma fai he siasi. Tuku e moʻua faifekau ke u totongi au. Toki mahino kiate au he efiafi ni, he paid the price for us. Neongo kuo pekia Sīsū ke totongi ʻetau ngaahi angahala, ka ko e tāpuaki ʻoku ʻinasi ai e tamaioʻeiki ko eni. Ikuna e lele naʻa ne fai. ʻIkai ko e totongi moʻua ia ʻi māmani, totongi moʻua ʻi hēvani. ʻOku fai ki ai ʻetau lotu. What a blessing. Fekau, ʻomi e tamai ko eni maʻa kitautolu, fahu ʻeiki e fāmili, ʻulumotuʻa, uitou mo e fānau, tangataʻeiki sekelitali seniale mo e kau faifekau, sētuata mo e ngaahi faiʻanga lotu ʻi he siasi fakatātā. He win the race. He got the gold. ʻOku ʻikai ke totongi moʻua ʻi he nofo ʻi māmani ko eni ʻoku tau nofo ai fakataimi, ka kuo ne totongi moʻua maʻa Kalaisi. Pea ko e ola mo e tāpuaki ʻo e lele naʻa ne fai, ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione he Fakahā, tohi Fakahā. Tāpuaki ʻo e kakai naʻa nau lele pē, neongo e faingataʻa, neongo e mafasia, ka naʻe lele pē tamai ko eni, feinga ke aʻu ki he tepi. Pea ko e tāpuaki naʻa ne maʻu he aʻu he tepi, naʻe kalanga ai ʻe Sione he potu maka Pātimosi. Ko hai e kakai ko ena ʻoku nau kofu hinehina tōtōlofa? Who are those people? They wear the white robes. Pea nau tali mai, ko kinautolu ena ʻEiki naʻa nau fou mai he ngaahi mamahi lahi. Pea kuo fou honau kofu Lami, toto e Lami. Ko e kakai naʻe fou mai he faingataʻa mo e mamahi. Moʻui ia e tamai ko eni siasi mo e fāmili. Ko e tamai naʻa ne ngāue ʻaonga hono taimi ʻi he siasi fakatātā. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe pehē ʻe holomui ai e tamai ko eni. Taimi kotoa pē. Kiʻi vaʻa taimi naʻa mau feohi ai, taʻu ʻe fā. Fakatokangaʻi ai, naʻe toe hiki e lele ia ʻa Falani ke toe oma ange. Vave maʻu pē, fiemaʻu pē ke fai e meʻa. Ko e tuai pē kuata kuo ʻosi, ʻomai kuata. Ko e teuteu mai mau misinale, mau misinale. Hangē ʻoku fakavavevave ʻene lele, ʻo mahino ki ai, kuo ofi e tepi. Ko e tāpuaki ia. Fēfē koe pea mo au? ʻOku kei fai ʻeta lele, pe ʻoku lele pē mo fakasiosio holo, ʻa e feituʻu ʻe afe ki ai, mālōlō ai. Ko e lele ʻa e Kalisitiane is no end. Run until you get the prize. Ko e tāpuaki ia mo kitautolu he efiafi ni. ʻOku ou koloaʻia e tamai ko eni. ʻAmusia koe, kuo aʻu ʻo loʻo lele, kuo ke nofo he taloni. Ka ko mautolu eni ke mau kei feinga atu. Mahalo ke mau afe tuʻa fiha, pea mau toki aʻu e tepi. Ko koe, naʻe fai pē lele. Neongo e faingataʻa. Ka naʻa ne tala mai, faifekau, tuku e moʻua ke u totongi. Kāleli, kena kāleli, kuo ʻosi totongi hotau moʻua. Totongi hotau moʻua. Fiefia, ko e paʻanga ko e meʻa ʻe kimui. Ka ko e moʻui ʻa e laumālie, ʻi he ʻapi kuo teuteu. ʻApi ʻoku tau feinga ki ai. Siosaia Leone ʻAlatini, mau kole fakamolemole atu. Mo e houʻeiki siasi, Siaosi Maiakafa. Kātoa e lotu. Fai fatongia ki Haʻa Tuʻi. Faifekau akoako. Sētuata mo e kāingalotu naʻa ke ʻofa ai. Kena ʻi Kāleli. Mau tatau atu. Muʻomuʻa atu. Kae fai atu ʻemau lele, pe ke mau aʻu ki fē. Huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tau toe hiva ʻi he 459 himi. 495, 59, te tau hiva. 459. Tau fakataha ʻafē? Te tau toe fakataha ʻi he langi ʻapē? Te u lava fēfē ki ai? ʻI he taʻataʻa ʻo Sīsū ke tau lava ki ai. Fēfē ʻi ai? Ko e kofu hinehina hotau kofu ʻi ai. fēfē ʻi ai? He ʻalofi ʻo e ʻEiki te tau nofo ki ai. Te tau tutuku ʻafē? Ko e nofo ʻi he langi ʻoku taʻengata pē. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko koe ko e ʻOtua ʻoku lauʻikuonga pea taʻengata. ʻOtua ʻo e kilukilua, taʻemahakulea. Ko koe ko e ʻOtua ʻoku tokaʻimaʻananga, pea ʻoku ʻikai ke puli ha meʻa he hōifua mai ʻa hoʻo ʻAfio. Mau fakafetaʻi lahi, faingamālie kuo mau ʻinasi ai he efiafi ni. Mau fakatahataha mai ai ʻapi ʻo Taufaʻāhau Tupou Fā, koeʻuhi ko ʻemau fakamāvae mo e tamai ko eni, ko e tamai ʻi he fāmili, pea ko e sevāniti ʻa hoʻo ʻAfio ʻi loto fale ʻo e Siasi. Mau fakamālō ʻEiki kuo mau ikuna he ngāue he efiafi ni. Naʻa mau tangi atu kiate koe, ke ke kau mai mo kimautolu he ngāue he pō ni. Mau fiefia ʻEiki, mau fakamālō atu kuo mau ikuna he ngāue he efiafi ni, he kau mai ʻa hoʻo ʻAfio. Mau lotu ʻOtua ko e ngaahi folofola kuo fai hono akonekina ai kimautolu, ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ia ki he pekia, ka ko e fakalotolahi ia mo kimautolu. Fahu ʻEiki e fāmili, ʻulumotuʻa mo e ongo kāinga, uitou mo e fānau mo e fanga mokopuna, tangataʻeiki sekelitali seniale mo e kau faifekau, setuata lahi mo e faiʻanga lotu kotoa pē ʻo e Siasi fakatahataha. Ko kimautolu ia ʻe ʻaonga ki ai e fekau he pō ni. Ko ʻemau lotu ʻEiki, tuku pē ke mau fai pē ʻemau lelei. Ko e fakapuepue ke mau fai pē ke aʻu. Mau lotu ʻOtua, tāpuaki mai e folofola he efiafi ni. Tuku pē ke mau ʻinasi ai ʻi he fononga pilikimi ʻoku mau fai. Mau lotu atu ʻOtua, ʻa e ngaahi fatongia ʻoku toe ʻemau fakamāvae mo e tamai ko eni. Mau lotu pē kole ki ho Laumālie Māʻoniʻoni. Hifo mai ʻo tataki kimautolu. Fakaivia kimautolu ke mau maʻu ivi, maʻu mālohi, ke fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia ʻoku toe mai ki ʻapongipongi na. Tangataʻeiki Palesiteni mo e teu e malanga ʻapongipongi na. Mau kole ʻEiki tokoni mai ho Laumālie. ʻAmanaki eni ke mau tutuku he efiafi ni, mau kole pē ʻEiki tau feʻao tuʻu maʻu pē mo koe. Mau aʻusia atu ʻa pongipongi na mo hono ngaahi fatongia. Tuku pē ke tau kau pē mo hoʻo ʻAfio. Lotu ē mo e kole ʻoku mau fai ʻi he kelesi pē ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu hono kotoa pē, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga ʻi he fakatapu naʻe fakaʻosi ʻaki ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻetau ngāue ʻi he efiafi ni. Kae tuku ke u hū lā atu ai pē. Fai atu pē ha fakamālō ʻi he efiafi ko eni, ke fakakakato ʻaki ʻa e fatongia failotu ʻosi ʻo e efiafi ko eni. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, he ʻoku ne kei ʻi vaka pē ke ne fai fononga ʻoku tau fononga ai he pō ko eni, pea pehē foki ki ʻapongipongi na. Ko ia ʻoku fai ai ʻa e fakamālō lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ka kei tataki ʻa e fonongaʻanga ʻo e fuʻu pō lotu fakafetaʻi kuo tau fai ʻi he efiafi ko eni. Fakakoloa lahi ʻete tangutu pē mei hē ʻo fanongo ki he pō hiva pea mo e folofola. Pea ake noa ai pē ʻa e manatu ko e pō lotu pē mo e fakafetaʻi mo e hiva, fanongo ki he folofola, tau fanongo ki ai ʻi he efiafi ko eni. Neongo ko e ʻuhinga ko e pekia, ka kuo hā Sīsū Kalaisi ʻi he efiafi ko eni ʻi he pō lotu fakafetaʻi kuo tau fai. Pea kuo tau hotau langi, koeʻuhi ko e tonu pea mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua kuo fai maʻatautolu ʻi he efiafi ni. Ko ia ʻoku fai ai ʻa e fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau fakaʻosi ʻo e failotu ʻo e efiafi ko eni, ke fai ʻaki hono fakamāʻopoʻopo kitautolu ʻi he ngāueʻanga ʻo e efiafi ko eni, mo e folofola kuo ʻomi ke fai ʻaki hono pukepuke kitautolu. Ko ʻetau lele ke aʻu ki he ngataʻanga. ʻIo, fakamālō lahi atu faifekau, koeʻuhi ko e folofola mo e lotu kuo ʻomi ke kei fai ʻaki pē hono pukepuke uitou pea mo e fānau ʻi he faingataʻa kuo hoko. Ka ko e pē ka ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he kau faifekau hono kotoa ʻi hoʻomou siʻi kei meʻa pehē ni ʻo fai e fakafeʻao ki he tamaioʻeiki ko eni. Kuo langilangiʻia e tamaioʻeiki ko eni. Pea ʻamusia muʻa e tamaioʻeiki ʻoku tau sio mata ai ʻi he pō ni, ʻi hono hiva pea mo hono koloa folofola ʻi he pō ko eni. Ka fai e fakamālō lahi atu ki he siasi. Hangē ko e meʻa naʻa ku ʻuluaki lea ki ai, ko e hiva, ko e koloa ia ʻa e siasi ke fai ʻaki ʻa e fakalāngilangi ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu setuata, pea pehē ʻi he toenga ʻo e siasi. Pehē foki ia kātoa ki he lotu ʻa e taki fatongia lelei ʻi he pō ko eni. Fakatauange pē ki he ʻEiki Māfimafi ke hifo hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻo kei tauhi ai pē kitautolu mo pukepuke kitautolu ʻi heʻetau ngāue ʻoku fai ke aʻu ki ʻapongipongi na. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō ʻoku fai atu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ko eni. Fakaʻosinga ʻo ʻetau ngāue ʻi he efiafi ko eni ke fakafoki pē ʻa e meʻa kotoa pē, kolōlia mo e meʻa kotoa ki he ʻOtua. Ke tuku pē ke kei langilangiʻia pē ʻa hotau ʻOtua ʻi heʻetau ngāue ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni. Fakamālō foki koeʻuhi ko e faifekau siʻi ne fakahoko mai e failotu ʻapongipongi, naʻa ku nofo pē ʻo fakakaukau pe ko hai. Hangē ko ʻeku talaloto ʻanenai, naʻa ku nofo pē ko hai te ne fai failotu e fāmili. ʻOhovale pē kuo ʻomi ʻe Sihova e faifekau, ʻene fai failotu e fāmili. Pea u fakakaukau ki he failotu ʻapongipongi, fakafetaʻi, ʻoku toe ʻomi pē ʻe Sihova ʻa e kakai ke fai e failotu. Ko e anga ia ʻetau lotu, pea mo ʻetau tui. ʻE tokonaki pē ʻe Sihova ha lami ke fai ʻaki ʻa ʻene feilaulau. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu faifekau, koeʻuhi ko ʻapongipongi na. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi, ka ʻi ai haʻatau mātuku he pō ni, ke ne siʻi fakafoki hao kimoutolu ki he siʻi ngaahi feituʻu naʻa mou siʻi meʻa mai mei ai. ʻIkai ha faingataʻa ʻe hoko he fefonongaʻaki ʻoku fai. Ka tau ka mātuku heni, ʻoku ʻi hē pē fānau, pea mo e foʻi manoke hamu, ʻoatu pē ke ō fai ʻaki e fakamāmālohi e fefonongaʻaki ʻi he hala. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō ʻoku fai atu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni. Fakahoko atu pē kiʻi meʻa ko eni ki he fāmili tamai, fāmili faʻē. Ka mātuku ʻa e kakai, ʻoku ou fiemaʻu ke tau fakamaʻa kotoa ʻa tuʻa. ʻOku ʻikai ke u saiʻia foki he meʻa ko e ʻosi e ngāue, pea tau ō kae tukuange veve heni. Ka ko ia ʻoku ou kole atu kia kimoutolu, fāmili tamai, fāmili faʻē. Ka hili ʻa e siʻi fononga atu ʻa e siasi mo e kāinga, pea tau nofo heni ke fakamaʻa ʻa e veve pea tau toki hoko atu ai ʻetau meʻa. Ko ia ʻoku pehē pē ʻa e fakamālō mo e kiʻi tuʻutuʻuni ʻoku fai atu, mālō ʻaupito. hoku leʻo. Fai atu ʻa e Lea pē ʻo heʻeku hiva. Mālohi. Kalaisi kae liliu he ʻaho kotoa, ho puke ʻa hoku nima. ʻI he taimi ʻeku ofo hake, mo ʻeku tokoto hifo, te u hivaʻaki ʻa e lelei ʻo e ʻOtua. ʻOfa atu ʻEiki, ho meesi kae liliu he ʻaho kotoa, ho puke ʻa hoku nima. ʻI he taimi ʻeku ofo hake, ʻeku tokoto hifo, te u hivaʻaki ʻa e lelei ʻo e ʻOtua. ʻAho kotoa ho angatonu. ʻAho kotoa e hulu ʻa ho lelei. ʻI heʻeku kei maʻu ʻa e moʻui, te u hivaʻaki ʻa e lelei ʻo e ʻOtua. Ko e leʻo ʻofa, heʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ta feohi. Ko koe ʻeku Tamai, ko koe hoku kaumeʻa, te u hivaʻaki ʻa e lelei ʻo e ʻofa. Ko e leʻo ʻofa, heʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ta feohi. Ko koe ʻeku Tamai,